lang le. Non ke itum aphan ke bang nangpivok chovok cholang. Council ajakong avelo. Itum ke nalo Assam atum arideng si itum halwa rowani dunbom lang. Ban dodunbom lang. Tangte koson lo ante non ke. Matha non kadokave ta. Neli kipu dam-i ke lahelo non riso ejang atum akamatha alam le leaders pu atum hedi klemdun tha. Today leader, tomorrow a leader. Pini kecharli atum henlo, penap kejai atum le. Nanglitum laso alam matha tha. Neli kaningje mesen pulo tangte mesenlo, neli kaningje alam hingno dak pute nanglitum nangsorsar non. Leaders pu atum hedi lapuson kali keklem nangji. Neli ke non thangta nangne, nelitum arong ta thangta nangne, nangpi nangne nangtum. Leaders pu chekrong atum. E tovar nangbonai pipo ta ho, hemso nangpipo ta ho, job card nangpipo ta ho, nangne Article 244A, mate Autonomous State lasi kenangji, la isonvetlo. Lale kechun lote, la alongsi hemso ta dolo, tovar ta dolo, job card ta hai do-etlo. Methang arong, non ke nangpi pulote, rong ali ta black topping choji. Non loma black topping nangtum theklonglo bo kang-ar ke paper ateng. Article 244A jongsi kelonglo pulote, share ali le itum chebonai ta choklo. Rat atum le matha nangke. Rat atum le ingsai non. Ilitum along kene leadership atum non kosonlo keman. Neli arta ningkan phlikep par-etlo non. Sitame thangta ave ilitum along a-leaders atum. Leaders pu kechekrong atum he. Neli jakong do asonte neli council alongsi hanglapsi a-party tin ap a-leaders mata neli retreat program kipiji pu. Mata neli jakong kave ajoine si non mobile aplangso asavet along petame neli live pinangkoklo. Non ilitum election nanglelo. Tarik 8 arni ke. Komat a-leaders lo dak keplang ke nangkemanji. Lake non apor si nangthanpo. Tangte leaders pu kechekrong te bang nangkapapinrem longri, bang nangpangthokri a-leaders ke nangli cheplangri, bang nangkasorsarri a-leaders nangli cheplangri. Laso ateng pulo tangte nangli leaders pu en-edet ra, nangli general amonit ateng dora nangli choboche peme non. La-an avelo neli puji ke. Jongsi la-an jongsi thekthe pulo tangte, totally ma nangli leaders pu